West Bengal gi New Coats Bihar dagi Harinarayan Burman Kouba masagi chahi nifu suraba Nupa Asina Manatondagi Guiter gi Khonjeda Nuksiraba Surkaya Khongduna Meeyam gi Pukning Sumhatkhre loinana angakpa viral yamna chatpa amasu oikhre. Burman na phongdorakibada mahakna angang oiringaida magi madum sagi luhongbada radio ama mangonda piraklami. Radio adu tarubadagi mahakna isai sing adubo mahakna natondagi Guiter gi Khonjeda khongba asum sanaraki. Loinana Meeyam nasu magi talent tubo tanaraki pamnaraki angakpa amasu oikhiduna internet ta viral fawba chatki. Mahakna makha tanasu nakongdagi Guiter gi Khonjeda isai khongbasisu pamli.